Mi ege ĝojas jes vidi vin hodiaŭ. Eĉ multajn mi ne vidis ekde longtempe pro la nuntempa situacio. Do mi ĝojas jes lanĉi tiun duan virtualan renkontiĝon. Do se vi bone legis ni havos ununuran temon pri la banoj. Che curacai au ne curacai pri la banoi. Do mi tut hazarde electis la ordon de la presentadoin. Do unue ni iros en Japanio che Karoto, kiu presentos al ni la loca kutimo. Poste ni iros en la lando de la fromaggio, de la fama fromaggio en Churasso che Emmanuel. Trie ni Asien revenos en Coreo, do mi nun presentos al ni ankaŭ la lokaj banatoj, yes. Kaj fine ni iros en iu stranga lando inter Azio kaj Eŭropo. Oni ne scias ekzakte ĉu estas Eŭropa aŭ Azia. Do ni iros en Kartvelio, precize en la ĉefurbo Tbilisi. Do, komencu. Saluton, karaj. Permesu al mi, ke donu al mi iom da tempo por mia prezentado el Japanio. En Japanio, la plej karakteriza afero estas kutimo de baniĝo. Ni kutime plenigas varman akvon en profunda bankubo. Preskaŭ ĉiuj japanoj baniĝas ĉiutage. Tamen, tiu ago estas ne nur purigi la korpon. Ni ĝenerale trempas sin ĝis la mentono per varma akvo ĉirkaŭ 42 grada, eĉ en somero. Oni diras ke ĝi havas pozitivajn efikojn kiel mesaĝa efiko per varma akvopremo, refreŝiga humoro kaj tiri bonan dormadon, plie kontraŭ kancero. Aldone dirus malstreĉiĝo, sangocirkulado, forigi la korporubaĵon, moligu muskolon kaj koron, kaj oni sentus feliĉon per la banado. Tio estas tute malsama kompare kun duŝado. Antaŭ ĉio, japanoj ege ŝatas bani sin kaj ege ŝatas viziti varmfontejon ofte. Mi pensas ke banado mem estas kulturo de Japanio. Fotaĵo antaŭe igu. Yes, yes. Japana banado kaj plie. Blue, like blue. Yes. Varmfontejo. Yeah. Yes, yes. Sekve, propraj bankuvoj estas instalitaj en preskaŭ ĉiu domo. Jen estas unika japana stilo. Kaj cetere, ni facile povas plenigi la varman akvon en la bankubon per
akvo regtablo ĉe la kuirejo. Post kelkaj minutoj, maŝina voĉo de la regtablo sciigas nin la plenigon. Plie, se oni volus revarmigi la varmetiĝintan akvon, sufiĉas nur tuŝi butonon de la maŝino. Krome, en Japanio, interesa kutimo estas, ekzemple, en junio ni emetas foliojn de irido. Vintra solstice flosigas juzuojn por ke vigligu aŭ varmigu korpon. Irido estas purpura floro kaj juzuo estas acida frukto. Fojfoje oni emetas ankaŭ ioman raspitan dzingibron en troa malvarma tago kontraŭ la malvarmumo. Tre interesa banado, ĉu ne? Sekvante, Tre bone. sekvante, mi informas la procedon de banado. Unue, iom prigu la korpon per duŝilo, tuj poste dum kelkaj minutoj subakvigu sin ĝis lumbo. Plie, trempu sin ĝis la makzelo sufiĉe. Post la varmiĝo, ekzemple, uzante sapŝaŭmon purigu tutkorpon ekstere de bankubo. Kaj refoje trempu bankube ĝis la mentono, iom da minutoj. Eventuale, por prigema homo prigi tutan korpon kaj lavejon, uzitan estus grava lasta procedo. Jen perfekta. Tamen, preskaŭ ĉiuj alilandanoj sentus ke la maniero estus tro luksa, redunda kaj longa. Probable, tiuj banadoj, manieroj de la Japanio estus fierinda, populara kaj familia kulturo. Se vi havos la bonŝancon bani vin japanstile, vi provu bonhumoron trempante ĝis la kolo en varma akvo. Finite. Koran dankon pro via pacienca aŭskultado. Dankon. Dankon. Dankon al vi. Dankon al vi. Mi notis por vi, Geraldo, Yes. che la banado stilo japana demetas koleron. Dankon. Dankon. Ĉu ĉiuj vidis bone la dokumentojn? Li vidis unu meze. bildon. Meze. Yes, meze. Nur la alta mezzo. La supo. La supo. Kiu ĉu li devis regi la altecon de la bildo? Ĉu Karoto devis uzi la sageton por levi la bildon aŭ mallevi? Regis devas. Yes. Regis la prezidanto devas, yes. Kompreneble. Mi havas demandon al Karoto. Kion montras Karoto? Yes. Kion montras? Legu taburo. Legu taburo ĉe la kuirejo. Oni funkciigas butonon. Yes.
por pli altigi la temperaturon aŭ malaltigi. Tio videblis, tio Kai videblis. irido. Iridon. Iridoi. Oh, Yes. bella. Kai yuzuoi. Yuzun frukton Yuzu, ankaŭ yuzu. metas. Yuzoi. Kai yuzuoi. Yuzu. Karoto, Yes. ĉu vi povas ricevi demandojn se iu scivolas? Yes. Yes. Iomete. Mi vidis sur la lasta foto estis Yes. kune multaj viroj kiu estis en banejo. Ĉu estas nuntempe ankaŭ komuna banejoj? Komuna banejo, yes. Sed Ah. iom strecita de coronaviruso. Ah, Comprenable. Sed humida estas ne gravas. ah bah voilà les images. Qui est-ce qui a trouvé le moyen de les Non, estas mi kiu ŝanĝis iun par Plenigita de juzo. Ah, Yuzu, la fruktoj yuzu Varmigi la korpon. varmigi la korpon. Yes. ah. Kaj la temperaturo tiam estis 40,2. Yes. Yes, yes, yes. Kiam oni povos manĝi ilin do? Quelqu'un a vu Nous. que Ne povas, ne manĝas. Ne manĝas. Poste. Kaj unu havas, kiel diri, Senhara? sur la Yes. Ala tukon? tuketon Tukon, yes. sur kape. Surmetas Ah. tukon. Ah, Pro ĉar estas kio? pro kio? proviŝi la ŝviton. Yes. Eble. Por gardi la varmon. Varmigi kapon. Tre varma akvo. Tre Kvardek. varma. Tre varma. Mi ne povas. Ankaŭ mi nun metas. Teori bezonas tre malvarman akvon. Yes, yes, yes. Est-ce Ĉu que la antaŭan foton oni povas rigardi? Ĉu vi vidas bone? nun? Antaŭan? La antaŭan. Ne plu. Antaŭ lastan. Yes, Kiu okay. frukto, Vida. flava frukto? Kiu frukto estas? Mi ne komprenis. Yuzu. Yuzu. Yuzu en français. Yuzu. Kaj kiu la folioj de Irido? irido? Ah, yes, irido. mi pensis poreoj? Kiu estas la Ĉu vi uzas teon? Irido. irido? Yes. Irido. Yes, yes. Ĉu vi uzas teon ankaŭ? En l'akvo? Yes. En la Glas. varma. Establejo por lernantoj kune baniĝas. Tamen, Kun ĉu eblas irido. uzi teon? Ĉu eblas uzi teon? Karoto, kelkfoje oni uzas teon por bani en Japanio. Iu demandis. La ideo estas tiom stranga Vere. Yes, yes, yes. ke li ne povas Sentas, respondi. Teon? Aromo. Yes, sentas Aromo, aromo. aromo. Ah. Sed Konnichiwa. sed iom malbona odoro. Kiel humidiĝinta aromo de vapor humidiĝinta plantaĵo en somero. Vi diris ke vi kelkfoje uzas
Zingibron. Zingiblon. Ĉu multe? Zingiblon, unu peco laspitante. Yes. Raspitan unu pecon. Unu peco, yes. Raspi. Yes, Yes. raspitante emetu. Iometi, iom. Iom, yes. La fontano estas ege bela. Yes. Varmofontejo. Ĉu estas la monda? Yes. Oui. Malu antaŭe povas vidi Monto? Monto Fuji. Yes. Fuji, Ah, Fuji. Bela pejzaĝo. Fuji. Yes, yes. Bela pejzaĝo kaj varma fonto kune gustumas. Povas gustumi. Rigardante. Yes, rigardante. Do Kio estas mi nomo de tie? Eble. Proxima de Surga. Vi estas la terma? Yes. Caroline demandis. Yes. Kio? Vi estas la terma? Termo. Termaj akvon? Termaj akvoj? Yes, terma akvo. Yes. Komuna balneo. Ĉu komuna signifas ke viroj kaj virinoj povas samtempe bani aŭ tute ne? Dise. Ne samtempe. Ne samtempe, yes. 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 Kompreneble, yes. Tamen se estas familia. Familia banejo speciale. Nur por la familio. Ĉar nurigi la tutan vestaĵon. Oni banas sin tute nude. Tute nude. Yes. Tute nude. Do Bele. Termo. Ankaŭ varmofontejo. oni vidas la vaporon eliri el la Yes. blua akvo. Yes. Bela. Iom sulfura aromo. Sulfura odoro. Sulfura. Parfumo. Une odeur de soufre. Sulfura. Fura, yes. Ĉu la blua koloro estas natura? Nature. Yes, Nature. Natura koloro. Do ĉu caraj geamikoj, ĉu tio donas al vi deziron iri por bani en Japanio? Yes. Kompreneble. Tuj. Ni kaptos la unuan aviadilon kaj rekte vizitos. Bene. Ĉar mi memoras ke en Japanio ekzistas en norde lokon kie estas la simioj kiu kutime banas en varmaj akvoj. Simioj? Yes, en Hokkaido laŭ mi. Hokkaido. Yes. Mi aŭdis pri ankaŭ. Karoto respondos. Yes. Fama loko. Yes, simioj povas eniri. Povas. Rajtas. Rajtas. Yes. Ĉu Libere. Kaj kun homoj? Yes, libere venante. Ĉu kun homoj? Iom danĝera. Sed Sed povas. Kial estas danĝera?
Kiale estas danĝera. Povas mordi. Povas mordi. Ataki. Ili povas mordi. Yes. Koleros eble por preni teritorion. Ili estas tre forta kaj rapida ol homoj. Do ni ne povas protekti. Ne povas, tute ne povas. Dankon. Do ke Karoto estas via banejo ĉi tie? Ne. Mi serĉis en reto. Ĉu vi baldaŭ aĉetos? Mi volas. Por bani sin ĉiutage oni bezonas multe da akvo, granda kvanto giganta kvanto da akvo. Yes. Mi kru vi pravas, ĉar li diris ke ili banas sin ĝis mentono. Ĝis mentono. Ĉiutage. Estas vido de sala, do vi vidas que estas compara urbeto fakte inter montoj, kaj la bildo preskaŭ aspektas kiel nun. Post unu monato oni povas foti kaj havi iun bildon saman. Do, jen, en la fundo de la foto staras monto kaj mi povos fari alian bildaron pri tio kiam vi deziras, car tie la fama esploristo Louis Pasteur faris eksperimenton. Do mi faros poste iam, se vi deziros. Do rezis, povas sendi la duan? Dankon. Do rapide mi povas diri ke Saint-Lambert estas urbo en la orienta parto de Francio, ni estas proksime de Svislando. Do tria, dankon. Do fakte jen la ĉefa temo. En Saint-Lambert, ki estas banejoj, estis malnovaj de pluraj jaroj, kaj oni refaris novajn, tute novajn, kaj malfermis ilin en 2017, kaj estas tute moderna ejo, kie oni povas bani kaj resanigi. Kaj por mi la plej bona afero estas ke la banejo estas en la urbo mem, kaj oni povas spekti la pejzaĝo de la kamparo, de la montoj, kaj de la urbo kiam oni banas. Do estas tute agrable por bani. Do kvara, do mi prenis tut simple bildojn el la retejo de la banejo en Saint-Lambert. Do fakte vi povas legi, sed mi iom pli parolas detale pri salita akvo poste. Donc la banejo kompreneble proponas naĝejon, oni povas naĝi, kaj estas granda baseno, kaj estas pluraj lokoj por ripozi, estas sauno kaj tiel plu. Kaj tiu akvo estas varmigita por ripozi la tutan korpon, do la akvo ne estas nature varma en Saint-Lambert.
la natura grado de la akvo estas ok. Do vidu oni devas varmigi. Sed la plej grava afero estas ke en Salan la nomo mem de la urbo venas de el salo, sel en la franca, kaj la akvo estas salita. Do la plej grava afero estas tio. Salita akvo permesas porti korpon kaj ripozi mallacigi korpon, ĉar oni iom flosas nature en salita akvo. Vi povas vidi ke en la suba parto ke la akvo de Salan enhavas multe da salo. Estas same en la Morta Maro en mezorienta parto de la mondo. Do inter Israelo, Palestino kaj Jordanio. Do estas la kiel diri la plej grava afero kaj pro tio oni konstruis banejon en Salan-Eban por ĝui salitan akvon. Bone? Do kvina? Dankon, Regis. Do la banejo, kompreneble, mi ne estas kurac fakulo, sed la banejo proponas multe da proponoj por resanigi homojn, ĉar akvo enhavas kalio, magnesio kaj kalcio. Do kaj salo, kompreneble. Tio akvo estas uzata por helpi la kuracadon, ne nur por helpi, ne estas por resanigi, estas por helpi la kuracadon de ekzemple, eble mi ne sukcesos prononci, reumatismaj problemojn. Si vi havas problemon pri geno, pri mano, kaj tiel plu. Kaj ĉefe por virinoj, ne demandu al mi kiel mi ne scias la kuracaj aferoj, sed oni povas helpi por dum menopauzo, ekzemple. Monsieur, kaj ekzistas pluraj kuracaj. C'est pénible, c'est que ça saute tout le temps. Pardon? Yes, c'est ne agravas. Regis, ĉu vi vidas la saman ol mi? La saman kion? Bildon. Estas problemo en la estas movoj en la bildoj kiuj okazas kaj la supra parto. Iom da lumo kiu... Yes, ne scias klignoti. En la franca. Mi ne gravas. Yes. Do mi daŭras, tute ne gravas. Daŭrigas, pardon. Do oni uzas ankaŭ salitan akvon por resanigi post akcidento, ĉar oni salita akvo permesas pli facile movi. Do en Salan estas pluraj lokoj kie loĝas malsanuloj post akcidentoj, kiu iras regule ĉiutage al banoj por movi kaj tiel plu kaj denove movi, pli bone movi. Do dankon, fesa, do mi ne povis fari nur kuraca afero. Do kial estas salo en Salan? Fakte la pejzaĝo en Salan multe estis malsama antaŭe. Do oni venis bani sin de multaj jaroj en Salan, sed ne estis homoj.
estis dinosauroj. Do 200 milionoj da jaroj antaŭe en Salan-le-Bain ne estis montoj, estis laguno kaj tropika klimato kiel nun en la Inda Oceano. Kaj pro tio estas salo en la grundo. Do Regis, ĉu vi povas sendi la sepan bildon? Yes. Do iom da geologio rapide. Do vi vidas ke la mondo en tiu epoko aspektis tute malsimile al naŭ. Kaj ekzemple vi vidas North China, Norda China, Northern China, Ĉinio, pardon, kaj ne estis Japanio, ekzemple, en tiu epoko. Estis granda kontinento kaj vi vidas la sageton kie estis sala en tiu epoko. Ne estis ĉe la oceano, estis en maro, kiu estis maldika. Do Regis, ĉu la alia? Bone, do rapide. Same sama prezento, sed nur por Eŭropo. Do en la ruĝa parto estas montoj. Imagu ke la Massif central, la montaro en la centra parto de Francio nun estis pli ol 8,000 metroj, kiel Himalajo nun. Kaj sube estis granda ebenaĵo, strando, plaĝo, se vi preferas, subtropika klimato. Vidu la latitudo estis kiel nun en la norda parto de Afriko. Kaj maldika tavolo de salita akvo, de mara akvo, estis sub la suno kaj vaporiĝis kaj lasis salan tavolon. Kaj denove venis mara akvo, pardonu, kaj denove tiu mara akvo vaporiĝis kaj denove dum milionoj da jaroj. Do pro tio estas salo. Do fino de la geologia parto, mi promesas. Do, venonta bildo, Regis? Do, por reveni a historio de homoj, oni ne uzis salitan akvon en Salan por kuraci delonge. Estis ekde 1854 ke riĉulo kaj kuracisto kreis banejon apud la salfarejo, ĉar la ĉefa afero, ekonomia afero en Salan estas produkti salon, sed ne bani, ne uzi por bani. Sed en la mezo de la 19. Jarcento en Francio iĝis modo iri bani en Evian, en Dax, Enghien, kaj tiel plu, kaj en Salan. Do en Salan oni konstruis en tiu epoko banejon, sed ne nur. Do Regis, alia bildo? Do, por venigi banturistoj, kompreneble, en Salan-le-Bain, oni devis konstrui fervojon tra montoj. Ne longa, sed sufiĉe malfacila konstruado estis. Oni konstruis donc fervojon kaj stacidomon, do mi trovis bildkartojn. Kaj kompreneble en Salan ne estis hotelojn en tiu epokoj, do oni devis konstrui. Kaj la franca leĝo estas tiel, ke oni ne rajtas ludi per mono en Francio.
et krom en ban urboj. Ĉar en tiu epoko ne estis multe da turistoj, estis nur riĉuloj kiuj povis turisti, do ili enuis post la banoj kaj ili havis tro da mono kaj decidis perdi ĝin ludante. Do oni permesis tion. Do pro tio en Francio oni trovas monludejon nur en banurboj. Do Regis, la deka. Do estas la lasta bildo por mi. Estas malnova poŝtkarto, qui do vivedas Salins-les-Bains en tiu epoko, kaj oni diras ke oni povas resanigi preskaŭ ĉiuj malsanoj. Mi ne scias, mi dubas pri tio. Do vi estos bonvenaj en Salins-les-Bains post banado en Japanio. Ne forgesu. Dankon. Dankon al vi. Pardonu miajn erarojn pri akuzativo. Dankon. Tamen se vi ne certas pri la rezulto, mi dubas iri. Fakte mi dubas ĉiam. Mi dubas pro la valoro scienca valoro de akvo. Fakte, se oni devas esti pli simpla, mi pensas ke akvo helpas sanigi, sed ne nur. Kaj en Salins, fakte, oni neniam proponas resanigi vin. Oni proponas nur helpi por resanigi vin. Kompreneble, kiam oni travivas akcidenton, oni ne povas movi kaj tiel plu. Bani sin por mi estas bona ideo. Ĉefe en salita akvo. Sed ĉu akvo redonis al vi kruron, brakon, mi ne scias. Vidu mia sencan dubon. Sed fakte helpas. Ne povas esti alia. Emmanuel, mi surprizas che ĝi ne estis konata dum la Roma Imperio. Yes. Geraldo, mi ne estas fakulo pri tiu periodo, sed strange la historio de Salins estas iom stranga. La salitaj fontoj estis konataj de la prahistorio. 7000 jaroj antaŭe nun. Sed neniu uzis por bani o resanigi. Strange. Kaj eĉ romianoj poste ne uzis. Ni ne trovis en Salins-les-Bains romiajn termojn ekzemple. Ne estas spurojn. Eble poste oni trovos, sed mi ne konas. En prahistorio, dum prahistorio, oni jam uzis salon, oni venis en Salins por preni salon. Tio oni scias. Oni trovis ujojn, oni trovis fontojn kaj tiel plu.
nemi, comprenez-le. C'est faculon pri prahistorioi. Sed poste ne, kaj oni devis atendi ĝis la industria aĝo por uzi salitan akvon por bani sin. Mi ne scias vere kial. Sed estas tiel. Ni atendas novan esploron kaj malkovron. Sed mi ne scias por tio. Pri tio. Très intéressant. Yes. Brave. Regis, nur mi havas unu demandon. Kiam ni vidas prezentadon, el via ekrano ĉiam ni vidas iu parto lumigas, mallumigas. Estas malagrabla io aperas ĉiam kiam vi montras prezentadon. Mi ne povas respondi, nur Regis por... Yes, estas la ekrano de la supro de la ekrano de Regis. Ne ĉe ni. Serĉu. Do pro tio Aŭ mi devas meti plenekrane. Plenekrane. Yes, kiam estas plenekrane, ne, yes. Bone. Mi trovos. Tamen vi vidos iomete pli malgrande. Yes, estas pli bone ol la unuajn fotojn. Dankon, mi ne Regis. estas spertulo pri Zoom, do. Post tio vi estos perfekta. Do se neniu havas demandon pri la fromaĝa lando de Emmanuel. Mi havas demandon. Salita lando. Mi havas demandon al Anna. Anna, ĉu vi konas Salins-les-Bains? Yes, mi unuan fojon mi vizitis. Ĉu vi banis? Yes, mi banis. Bonege. En saligita akvo, eble. Iomete varma. Iomete tetete por azianoj. Ĉar kiel Karoto ankaŭ mi kutimiĝas bani al banado en 40 ĉirkaŭ temperaturo gradoj. Por ni estas preskaŭ la temperaturo de supo. Yes. Estas rido. Fakte en Salins-les-Bains nun ili pli zorgas pri kiel diri bano por plezuro. Ne por fakte estas du proponoj. Estas veni por resanigi per akvo kaj estas por ludi, ripozi kaj tiel plu en salita akvo. Tiu aspekto estas nun la plej grava. Do oni povas veni 1 euro. Kaj ne bezonas atestilon de kuracisto. Ne bezonas. Tute ne. Oni povas nur ripozi. Ĉu Anna vi surnaĝis en la tre salita akvo? Yes, salita akvo. Do via korpo surnaĝis? Ne tiom, mi ne sentis tiel. Kaj proksime de mi, laŭ mia memoro, iu patro kun malsana filino. La patro levis la filinojn supren kaj suben. Do mi pensis, eble kuratigebla akvo, sed mia korpo ne leviĝis. Eble pro diketo. Mi aldonas ion por respondi a la demando. Fakte oni ne povas uzi la naturan salitan akvon tiel. Ne eblas. Estas tro da salo. Oni ne povas uzi ĉar
salo detruas la tuboin. Kiam estas tro da salo, ne povas uzi tuboin el metalo kaj tiel plu, ne povas uzi. Do oni pumpas, eble. Pumpas. Oni pumpas salitan akvon, sed oni aldonas ne malsalitan akvon por havi uzeblan akvon. Kaj estas ankaŭ pli agrabla se oni uzis la salitan akvon kiel en la morta maro, oni povus resti kelkaj minutoj. Rapide le salo kuŝas sur la aŭto kaj tiel plu, kaj ne estas agrabla, oni devas skrapi kaj tiel plu. Do pro tio eble morti. povas pro tio ne estas sufiĉe da salo por ke la korpo flosas nature. Sed devas Anna me diris ne. Tu memoras, Anna. Emmanuel, ĉu vi jam banis en la morta maro? Tute ne. Mi ŝatus. Kelkaj jaroj antaŭe mi banis en la norda parto de la morta maro. Kaj legis libro? Mi ne komprenis kial mi ne povis naĝi facile. La salo estas tre forta, sed mi ne povis naĝi. Preskaŭ. Oni ne povas naĝi. Oni diras tion. Vi surnaĝis. Eble vi marŝis. Iu jam faris antaŭe. Sed estis en lago pli norda. No. Tute. Cattolica referenzo alla marcio de Kristana sur la maro. Bone, kaj nun mi transdonas la torĉon al Minun, kiu mem regos sian prezentadon. Mi nomiĝas Minun el Koreio. Mi estas lernanto de Michel Fontaine kaj Anna. Mi ĝojas renkonti vin, asocianoj de Brooke-en-Bresse. Mi volas prezenti la bankulturon en Koreio. Tuj komencos. Koreanoj ankaŭ ŝatas bani, eĉ estas iom da komikaj libroj pri banado. Ni vidu en ekzemplon. Tiu komiko temas pri virina banejon. La avino en la bildo, ĉu vi povas vidi? Ne? Vi montras? Avino en la bildo, en la mezo. Nun sidas en bano varmega, kiel fajro. Sed ŝi diras ke malvarmete. Yes, ni koreanoj ofte diras tiel. Ni povas klasifiki metodon purigi korpon laŭ loko. Hejmo kaj publika loko. Hejme multaj homoj nur duŝas, ĉar ni vivas tra okupita vivo. Kaj malmultaj homoj, kiuj havas tempon, banas. Kaj kontraŭe, kvankam oni
hejme havas sian tualetejon mem. Tamen ankoraŭ multaj homoj ĝojas viziti publikan banejon. En Koreo uriuno kaj bankuvo estas en sama ĉambro. Nome necesejo ĝenerale. Tie en publika loko estas du banejoj, banejo kaj ĝimĝilbang. Nun mi volas rakonti al vi specialan tamen tre kutiman bansistemon nomatan ĝimĝilbang. Ĝimĝilbang. En Koreo. Ĝi estas ia specio de publika banejo. Tamen tio estas nur unu faceto de tie. Se vi venos al Koreo, bonvole vizitu al tie, mi petas. Ĉu ni kune prononcu? ĝimĝilbang? Ĝimĝilbang. Yes. Bang signifas volonte. 3, 2, 1. Ĝimĝilbang. Ĝimĝilbang. Yes. ĝimĝilbang. Bang signifas ĉambro en Korea. Bedaŭrinde la leteroj estas tre malgranda. Pardonon. Bonvole aŭskultu atente. Unue ni vidu la difinon de la vorto ĝimĝilbang. La diferenco inter banejo kaj ĝimĝilbang estas loko, kie situas. Ordinare banejo estas en urbeto kaj ĝimĝilbang en urbego. Laŭvorte ĝimĝilbang estas fomenta ĉambro. Fomenta? Yes. Fomenti. Kio estas fomenta? Vapore kvazaŭ kuiri. Aperigi vaporon. Fumenta? Surmeti malvarman akvon aŭ Non ne gravas, mi serĉos. Yes, fomenti. Bonvole serĉi. Do ĝimĝilbang estas fomentejo aŭ fomentejego laŭ mia sento aŭ simple korea sauno. Ĝi estas kompleksa loko kiel magazeno. Ĝi estas granda, eĉ grandioza kaj havas multe da parto. Poste ni kune rigardos. Kvazaŭ amuzparko por ĉiuj estas ĝi. Kaj ĝi estas loko kie vagadantoj aŭ malriĉaj junuloj eĉ tranoktas. Tranokti. Yes. Ĝi malfermitas tuttage. 24 horoj kaj 365 tagoj. Preskaŭ. Due ni pririgardu diversajn lokojn en ĝi. Unu, banejo. Kie oni banas nude. Mi ne povas porti foton, certe, do anstataŭe jen bildo. Tie estas duŝejo, pluvbanejo, diversaj nivelaj akvokuvoj de la malvarmega ĝis
ĝis la varmega. Kaj sauno ankaŭ estas vaporbanejo. Escepte tie oni devas surhavi vestaĵon. Jen la foto de tie. Tie estas termoskopo. Ĉu vi povas vidi termoskopo? Luĝan. Tio montras termogradon de akvo. Kaj tie estas amuzejoj. Kie oni povas ludi libere? Ĉu vi povas vidi ĉiujn en uniformo? Ili surmetis uniformon. Surmetas uniformon. Uniformo estas. Kaj tie estas komputiloj, komikaj libroj, televidoj kaj komforta seĝoj. Luksa loko. Komputil ludilo. Masaĝa seĝo. Eĉ halterejo estas. Kaj tie plu. Tre amuza loko por adultoj speciale. Kaj tie estas diversaj fomentaj ĉambroj. Fomenti. Ekzemple ligno karba forno ĉambro estas. Tio estas ligno karbo. Kaj forno oni povas eniri. Granda forno. Forno? Yes. For kuiri. Por kuiri sin. Yes. Ni ankaŭ eniri al forno. Ne timu. Akvo. Ne nur akvo kaj forno. Kaj tie estas varmega salo ĉambro. Salameba. Salo, yes. Kaj tio estas kapkuseno, ligna kapkuseno. Oni povas. Ligna, tre dolĉa. Kuŝi. Kaj for infraruĝa, alivorte ultraruĝa radio. Ultraruĝa radion elvenita de jadŝtono. Jado. Jadŝtono estas. Ankaŭ malvarma ĉambro estas por malvarmigi, sekigi korpon, ŝviton kaj spiri. Estas. Tie homoj ŝvitas kaj absorbas varmeĝon en siajn korpojn. Manĝejoj estas. Reprezenta manĝeto estas pakita ovo. La knaboj manĝas pakitan ovojn. Kaj oni trinkas ŝike speĉo da dolĉa kaj riza trinkaĵo. Makolio. Ne makolio. Ŝike. Certe oni povas havi manĝon, ekzemple algosupon. Algosupo. Yes, algosupon. Tiun virinoj manĝas post akuŝo. Nasko, post nakuso. Yes, nasko.
akuŝo por ŝarĝi energion kaj resaniĝi. Ni kredas ke ĝi havas multe da nutraĵojn, kompreneble ja ĝi estas. Kaj dormejo kun simpla kapkuseno estas. Oni povas dormi se ni dormemas. Kompreneble ne tre komforta ol hotelo. Yes. Ne komforta. Laste oportunejoj estas. Masaĝejo, barbirejo por viroj, kosmetikejo. Regis, Yes, jen la loko por vi. Yes. Ne. Kaj kosmetikejo aŭ salono por virino. Ni ne iras tien. Vi ne iras. Ankaŭ ambaŭ ne. Tia ofte iras. Kaj estas ludejo por infanoj. Por infanoj kaj ankaŭ por gepatroj. Ili komforte ripozi. Por havi komfortan ripozon. Ludejo estas. Mi finos mian prezentadon. Dankon pro via aŭskultado. Yes. Dankon Minun. Bravo, hein? Dankon. Super. Interesa sistemo. Ĉu estas multaj tiaj lokoj en Koreio? Yes, eble. Sed nur en grandaj urboj. Tio eble ĝi bezonas multe da monon. Multe da mono, multe da klientoj. Yes. Ekzemple en la vilaĝo de Ana ne troviĝas tia banejo. Yes, mi loĝas en profunda kamparo kie havas loĝas homoj ĉirkaŭ 200. Ĉi tie neniu banejo. Exemple, kiom kostas exemple eniri en tiaj lokoj? Eniri ĉirkaŭ 20 euro. 20 euroj. Yes. Nur 20 euroj. Por Minun eĉ por tranokti? Yes. Inclusive. Yes. 20 euro. Tamen manĝoj ne aparte. Yes. Kaj se mi volas havi supon, verdan supon da algo supon, kiom mi pagos? Por algo supo? Eble 7 euro. 7 euroj. Bone. Ulolo. Do escepte mi rakonto simplan kiam Seula uko okazis en la jaro 2017. Do junuloj grupe vizitis Jimjilbang, ĉar ili kelkfoje aŭdis en reto, do nepre volis viziti kaj tie kune ludis, kune manĝi ĉio eblis fari. Do oni luas al vi vestaĵojn, yes? Yes. Vestaĵojn ankaŭ inkluzive. 20 euroj. Yes. Ĉu? Ĉar malpli kosta ol en Saint-Liban. Post la kongreso en Seulo, mi vizitis la suda parto de
la sudan parton de Coreo, kai tea eta Teresa kunte eta Teresa ni visitis banejon, kai ne estis tiel luxa. Ni ne avis, ni ne surmetis kostumon, sed la akvo estis tre varma. Kaj poste tre malvarma. Preskaŭ glacia. Mi memoras tion. Tre bona sperto. Do mi prezentos pri la termaj akvoj en mia urbo, kie nun mi ĉeestas. Do bonvolu, jes, mi deziras iomete diri pri la fondiĝo de urbo, ĉar rilatas al tio termaj akvoj. La legendo pri tio urbo rakontas, ke Reĝo de Kartvelio Vahtang unua, la unua Gorgasari, iris ĉasi al tiu regiono kun falko. La falko de la reĝo supozeble prenis fazanon dum la ĉasado. Poste ambaŭ birdoj falis la termajn akvojn kaj forpasis pro la varmega akvo. La reĝo tiom impresiĝis pro la termaj akvoj, ke li decidis dehagi la arbaron kaj konstrui urbon tie. La nomo de Tbilisi, kartvele Tbilisi, deriviĝas de la kartvela vorto Tbili, kiu signifas varma. La urbo Tbilisi eble pro tio ricevis tion nomon pro la multnombraj termaj akvoj de sulfuro, kiujn ankoraŭ havas la urbo. Do vi vidos la venontan foton de tio urbo, kaj antaŭe vi vidas la falko. Tio por danki al tiu falko oni faris malgrandan monumenton antaŭ 10 jaroj eble. Kaj malantaŭ de tiu falko vi vidas la banejojn. Kaj mi deziras diri iomete pri tio, bazaj informoj pri tio banejoj. Vi povas legi ankaŭ la venontan bildon, ke tiu loko kie nun ni havas tion banejojn nomas Abanotubani. Estas unu kvartalo, antikva parto de Tbiliso. Do ili datiĝas inter 17 kaj 19 jarcentoj. Ili plurfoje ruiniĝis kaj estis restarigitaj. Tamen la plejmulto malaperis. Eble ekzistis 70 banejoj kaj nun ekzistas 12 averaĝe. Ili ĉiuj situas sub la grundnivelo. Ni povas vidi la venontan foton, kaj la duonronda kupolaj plafonoj, vi vidas tiun plafonoj, orienta persa stilo, ebligas al la natura lumo eniri. Plafonoj ankaŭ funkcias kiel etaj kamentuboj. Vi vidas supre tiun nigrajn partojn. Por ke la sulfura vaporo kaj la freŝa aero cirkuladu en la banoj. Do malantaŭe de tiu birdo vi vidas kutimajn domojn por kartveloj kun grandaj balkonoj. Kaj supre de tiu monteto vi vidas fortikaĵon. Estas loko kie fakte komencis vivi la urbo. Komence estis en fortikaĵo la vivo. Poste disvastiĝis la urbo. Do venonta ni diros kion signifas por kartveloj tio banejoj. Fakte estis kiel aparta loko. Oni povis ĝui ilin tage kaj nokte, kune festi, manĝi,
babiladi, plani edziĝojn, celebri gravajn eventojn. Pasi la liberan tempon simple, lavi la vestaĵojn kaj kuiri la savon, ĉefe malriĉaj virinoj, kiu pasis kuiris la savon en la sama loko. Savo? Savo? Savo. Sapo. Sapo. Ah, oui, sapon. Multfoje ili aŭskultis ĉi tie kantojn, estis invititaj kantistoj kaj kantis. Ricevis specialan masaĝon el profesiuloj eĉ. Antikve estis tio kutimo ricevi masaĝon. Banejo ne estis banejo, se ili ne havis bonan masaĝprofesiulon. Antaŭe la tagoj por virinoj kaj viroj malsamis. Viziti la banejon estis unu malmultaj distroj por la virinoj. Estis granda evento por ili iri dumsemajne en banejo. Pasintece riĉaj homoj povis konstrui en la areo banejojn nomatajn honore al ili. Exemple, banejo de Michel, banejo de Regine. Dankon. Ŝanĝi proprietulojn signifis ŝanĝi la nomon de banejoj ankaŭ. Do vi vidas en tiu birdo kiel aspektis banejo antikve kaj nuntempe en la dua vi vidas nuntempe. Kaj mi metis malnovan foton, kie virinoj venis, pasis urbon por resti, noktiĝi, purigi. Ili uzis kiel sekuran lokon por noktiĝi. Kie vi estas? Vi? Mi estas en venonta fotoj, ne tie. Ĉar tio nun aspektas tie tio loko, estas enirejoj en banejoj. Mi povas sekvi la venontan foton. Kaj mi vi vidas malnovan foton, kiamaniere ili masaĝis unulajn. Tio estas torturo. Masaĝo. Pro tio mi certas, ke tia masaĝoj povis solvi korpajn problemojn al homoj. Tamen vere devis esti specialisto. Aŭ mortigi vin. No, neniu mortis pro la masaĝo. Post biliso li iru al Salan Lima. Por kuracti. Venonta foto ankaŭ estas impresa. Tio estis antikve tia masaĝoj, kaj nuntempe oni retrovas la saman metodojn. Fakte tion masaĝojn estis unu familio, kiam patro donis al filo, kaj ĉiam estis unu generacio, kiu sekvis tion profesion. Yes. La venontajn fotojn ni vidos pri moderna tempo, ke ili retrovas la saman tradician masaĝojn. Ça, c'est pour Michel Fontaine. Yes. Vi povas vidi la venontan foton, Anas, bonvolu. Yes, ili samtempe banas vin, demetas malnovan haŭton el via korpo, kaj tio, kaj poste masaĝas ankaŭ. Tiam mi devas precizigi ion, estas ke tiu tiu loko kie kuŝas la viron estas el ŝtono, tamen ege varmigita. Jes, varmigita ŝtonoj. Povas montri sekvantan. Iomete por diri pri akvo, estas la sulfura akvo, averaĝe 30–40 Celsiaj gradoj. Tamen estas ankaŭ terapia tio akvo. Geotermaj fontoj havas komponaĵojn kiel bromon, jodon kaj aliajn mineralojn.
Kai sufura o havas ion malagrablan odoron. Ĝibon ŝalte vere malaperas rapide. Prave. Tamen ĝi estas dolĉa kaj agrabla. Vi vidas venontan foton, ke ili havas ion havas terapion en tio akvo fakte. Ne nur panas, ili havas san terapion. Kaj la venonta foto montros ke vere tiu akvo estas vere agrabla. Mem spertis nia prezidanto de klubo. Do li diros mem. Yes. Kaj por la venonta foto mi povas diri ke yes, multaj malsanojn oni proponas ĉi tie kuraci, kiel ekzemo kaj malfacila digesto, sendormeco kaj artrito. Tamen kompreneble regularaj banoj, ne unu-du foje. Kaj populara ideo asertas ke la beleco de la bona sano kaj allogeco de karpelaj virinoj rezultas de iliaj regulaj vizitoj al la banejoj kaj de bonaj procedoj. Ĉu vi mem ofte vizitis la banejoj? Mi komence ne, tamen nun pli ofte mi vizitas. Videblas. Do eĉ Aleksandre Dumas, tiu vojaĝisto, franca vojaĝisto, en libro pri la vojaĝo en Kavkazo dediĉis tutan ĉapitron al la tbilisa banejoj. Li bedaŭris, ke ne ekzistis la samaj banejoj en Parizo. Yes. Ili havis la banejojn kompreneble, tamen ne havis masaĝistojn la samajn. Do li diris, kiamaniere povis, mi devas preni tion havi masaĝistojn en banejoj. Do estas unu banejo, enirejo en unu banejo, kiu nomas Punta Banejo. Kaj multaj famuloj vizitis tion banejon kaj estas lasitaj skribite kion ili sentis post tio banejo. Mi vidas nuntempajn aspektojn en tiu banejoj. Fakte estas ĉiam antaŭe kaj nun estas ĉiam bona komerca loko ankaŭ. Povas eniri kaj resti 2 horoj, kostas eble 10 euro. Kaj nuntempe estas ke vi luas por ke 4-5 personoj aŭ 2 personoj eĉ sole vi povas havi. Estas nun iomete ŝanĝita sistemo. Tamen ekzistas ankaŭ komunaj, kie ili povas veni komune. Dankon por la via atento, kaj se vi havas demandojn, mi pretas. Dankon. Ne dankite.